Almost there. Sa pool, sa pool. Sabi siya. Ito. Ha? Ito. Ay, ang laki bro. Dog-dog bro. Ay, sorry, Ruby, Ruby, your face. Ay, Oh my God, ang laki! Shoot! Kinabahan yung manggagay. God, look at that! Thank you. Ay, sorry bro. Look at that. oh, picture. Ang lupit talaga ni bro din to. Woo! Woo! Congrats. Picture bro, picture! Teka. Laki. Laki. Hindi, balik mo sa tubig. Di ka na videoan eh. Oh, kamili mo ulit. Good size. Ay, grabe, ang laki. Nice bro. Thank you guys. Ang lupit talaga kahit sa Bro J-Boy, thank you. Hey! Sagis eh. Ay, di, picture kita. 5, 5, 6. Laki. Picture bro. Last one. Wow, congrats bro. Thank you. Eh, tama ni congratulations. Thank you. Bigyan ang form. Pirmahin mo ng form. I-register na yan. Register na. Waiver, labas na. Congrats bro. Thank you. Wow. Laki. 6 or 7? May 6 yan. I'm a true believer. Naka-blinker kasi eh. No, bro, chambalan to bro. Laki. May kiluhan. Laki. Dahil naka-blinker din eh. Uy, patay yung tubig natin. Doon muna sa malaki. Saan to? Sige. Hipon. Palagay mo na ako bro, Chipoy ha. Pucha, yun bro, nadali na ako ng aswan. Atay. Hindi, nga, nabuli mo. Andito yung gancho ha. Ay, nanawa, bigat! Fish on bro, nice! Dog-dog yan bro. Woohoo! Dog-dog. Ay, nabuli mo bro. Ay, umangat bro. Ay, fish on dito. Ay, dugtot yan. Fish on